forte, prende forte, basta, Gabriele, basta, vieni, vieni. Alza! Oh, Settimo! Qua, oh! Guarda qua! Dai, uno delle due punte! questo el metodo che go filà. No, che poi, alora, tu puoi fare. Matteo, vai! Vai, vai, dentro!